Priani Tuhata di bagasan las niroha marpungudo hita di dikyon laho makamulatihon balgania siniroha ni debata na marsuru anak na sasadai gabe haluaon ni sadok manusia alani upa sahat hamima tuhamu selamat hari Natal ma dihamu las marohata ainunga ro si palua hida nunga tubuh dihita si paluai alani masih horasan mahita dohot na dilabunta hutma madop Immanuel nunga tubuh si palua hida masih jalangan mahita na dihabirangta na disiamutta Natal Immanuel. Di bagasan uduk dohot seret niroha tapahibul marohatta marsaur dohot Yesus naung tubui asa tung sikok las nirohatta maredde mahita ria mahita sasude. Hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia natumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga tubuh dihita sada poso-poso, dilehot tuhita sada anak, papetu abarana dosugut harajaon, jala bahenon na goarna, si partahi halongangan, ulu balang ni debata, ama saleleng nilelengna, raja hadameon, endehon hamu masada edden na ibaru di Jahoba, endehon ma Jahoba, alisad dok tanoon,
Pajojor hamuma di tonga-tongani akanaso tumaddaho hamuliaon nai di tonga-tongani saluhut bangso halongangan akana binahen nai marsobba mahamutu jahoba marpahean na marhadohoan akka hidir mahamu maradopon ibana ale isini saddok tanoon. Haleluya. Martangi yang mahita ali Tuhan debata amanamina di Banua Gijang maroha ama doho tuhami halak pardosa nadangolon alani i dilehon hodo anak munasa sadai Tuhan Yesus Kristus asa porsea hami jala dapotan hanguluan marhite sian ibana namangido mahami nuaik tuho suru matodim nabadia itu rohanami asa manahan hami sahat roh di ujungna di bagasan hapor seaun nasitong jala asa mertua hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata ima natar surat di Filipi 2 ayat 12c. Mardongan biar dohot lomos ni roha ulahok kamu ma haluau muna atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon patik nai ali Tuhan debata sai parbugui mahami mangulahon na hombar tu patik mi. Saudara
di pesta Natal parjoloon, tapa adop pemangolutta tu balgani holong ni tu hatta tu hita, marhite hatu tubuna tu portibion, lau suhut tarimangi akka pambahenata naso sa urdot tu pakokopon nai, tamado uduk hita manopoti dosatta, diado panni debata. Ali Tuhan para siroha na sumurung, na nunga roho tu portibion manopot hami, madongani hami di sude ngulu nami, alai say olo dope ganggu hami di pandongan yomun, ujuhu adopi hami ragam hamaolon doho parukilon. Rodoho tu portibion laho makokop hami, patu duhon tiruat tu hami asarade hami mangurupi, akka na patut urupan. Alai say olo do tartutup rohanami, manarihon akka nagale doho namet-met. Say sungguli marohanami, asa muba roha dohot pangalahon nami, asa tarparangehon hami pakop-kopomi di ngolu nami, jala lampatar madi hami, nasay toktong didongani ho hami, manang ahape na masa di ngolu nami, tangihon mahami, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangolu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tuha sesani dosatta. Ai songonod do holong ni roha ni debata tu portibion. Pola do anak na nasa sadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan nasa leleng na di ibana. Asa ngapon ma di debata na di gijang.
Hatani debata turpuk di pesta Natalon, ima natar surat di pesalmen 148 majahas yang ayat sada sarotu ayat 14. Haleluya, puji majahoba hamu ale akka sian banua gijang, puji hamu ibana di akka banua gijang. Puji ibana, ho ale mataniari dohok bulan, puji ibana, sudehamu ale bintang akka namar sinodangi. Ikon pujion nasida maguarni Jahoba, ay mandokon ibana, jadi tartoppa manasida. Puji majahoba, hamu ale akka nasiat tanoon, akka binatang ni laut, rodi sude akka lung. Hamu ale akka dolok, do sude akka robean, hamu ale hau akka namar parbui, rodi sude hau aras. Hamu ale akka raja di tanoon, do sude akka bangso. Hamu ale akka pangarajai, rodi sude akka panguhum di tanoon. Ikon pujion nasida maguarni Jahoba, aisa sada guarnaido natibul, di atasi hamulion naido tano do lak akka langit. Ima sahatna, martua do akana tumangihon hatane debata, jalan opeopsa. Amin.
Pahatidakon maha porseaw tay, songon na hinatindakon ni dongat ta saha porseaon di sadok portibion, rak mahita maddo. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugun wasohatu dosan, na tumepa langit dohot tanoo. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuoni si Maria, na gabe-gabean siaton di porbadia, adorang suhabubuhan, ido tuhatta, na tumaon na bernit, di panghuman ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tua tuban watoru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudu tu siman di debata Jahoba, ama naik pargogo na suatu dosa. Di sima iwana payungwa subut tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea di todi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hato pani halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatain namado mulak mangulu do sogok dagini halak nong mate dohot dihanguluan nasora suda amin.
Sunggul-sunggul dihita. Na parjolo, ia sadarion ima pesta parjolo ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus, manang pesta Natal na parjolo. Anon dung sidung kebaktian Natal ta sadarion, diuduti huriat tama ulaon nabadia, na didohoti sude ruas, ni huriatta naung manghatidakon hapor seaon. Sunggul-sunggul na paduahon, marsogot hari Selasa 26 Desember 2020 ima pesta paduahon hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus, manang pesta Natal paduahon. Marpu udah musehita di garejaon dibuka masuk pukul 10 sia waktu Indonesia Barat. Songonima buah-buah dihita. Maren de lansia.
dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramuti, hati-hati dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di pesta parjulu, di hari hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus, adorang sohujahahon, suara ni dibata, di badahta di bagasan obason parjulu sahali, upasahat tamima, selamat hari Natal ma dihita saluhutna. Tapai hutihut ma suara ni dibata, imana tersurat di Evangelium Lukas bid 2 mamuka sian ayat 15 sahat rodi ayat 20. Evangelium Lukas bid 2 mamuka sian ayat 15 sahat rodi ayat 20. Jala dinalahui aka suru-suruani sian nasida dopak gijang masih padohan ma aka parmahani beta mahita tu Betlehem taida ma nama saun na pinabotohon ni Tuhani tu hita jadi hato manis nasida lau tu si gabe jupangsa si Maria doh si Joseph dohot poso-posoi na pihak di panggagatani asadung di ida di baritahon nasida ma buah-buah naung di hatahon tu nasida taringot tu dak danahi jadi sude nau begisa longang bedo siala nahinatahon niaka parmahani tu nasida iya si Maria di peok dohatai sudena jala di pahusor-husor di bagasan rohana mulak dua kaparmahani di pasangap jala di papuji-puji do debata ala ni sasude nabi nege jala nani ida nasida songon naung di hatahoni tu nasida ido ianggo sahatna amu akadongan nahina holongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus Nehru sahalak sian Perdana Menteri India hea madok songonon hal yang paling buruk dan berbahaya dalam hidup ini adalah rasa takut. Hal yang paling buruk dan berbahaya dalam hidup ini adalah rasa takut. Alama biar boido mengabat hita lahu mangulahon manang mangaluluya kanarikot di bagasan ngolutta. Alama biar hita boidoi gabe mengabat hita lahu mangalului akan narikot di tengah-tengah ni ngulutta. Alanido macarikot hita lahu mangadupi jalamanaluhon biar ni rohai. Kita harus mampu melawan rasa takut itu dalam hidup kita. Sudedo hita pasti hiama biar ade. Manangise pe hitaon. Manang songo dia pe hamorauna, manang songo dia pe pangkatna, manang songo dia pe tiboni pendidikanna pasti hiama biar. Alai ikut tanya do biari bahinota. Rikodo tapato guru hatta asa unang gabe mabiar hita. Mulu mardalak kita di dalam naladit manang mulu mardalak kita di dalam namaol riko dohonot tatu dirita de dang mabiarau
Molo tadopi dalan na macailatit manang namaol. Iko dohonot tatu dirita dang mabiyaraw. Asabuhi hita laho manguduti pardalan natay. Ay molo dang boy hita mangatasi dohot pasidik kon biar ni rohai boy do gabiluangan hita. Boy do gabiluangan hita. Luangan dia kapartikian, luangan dia ka kesempatan na arga, alani mabiar, gudang dohalak dangolo, mamuhaya kaulaun nati, ala mabiar. Dangolo ibana mamulai ya kaulaun na. Gabiro tu bagasan hadirion na madok atik bihagagal. Ima sa dipikir rohana. Ujung na dangolo iba na mamulay ak kaulaon na. Ala biar madok di bagasan hadirion na atik bihagagal. Ala mabiar godang do doli-doli na sudat pasahaton holong ni rohana te. Ala mabiar sada doli-doli. Sudat ibana laho pasahaton holong ni rohana. Hape dung dijuluani halak gabi manol solima ibana ti. Dung dijuluani halak manol solima hadirionna. Lapatan na dang dapot na agia aha. Alaniaha aladang boy ibana mengatasi biar ni rohana. Menjadi hilang kesempatan itu. Hamu kadongan na hinahulungan daksoni anggo parmahan nadong di ladang uju di hatu tubuh ni Tuhan ta Yesus Kristus. Ikiro suru-suruan ni debata laho madapoton parmahan na di ladang di borngini. Atik pe tutu biar doa kaparmahani ala ditiki di dapoton suru-suruani akka parmahani marsinodang sangap ni Tuhani ala marsinodang sangap ni Tuhani humaliyang nasida ido ubayan nagabi mabiyar nasida jalaboy do ramura atusat tahamu kadongan buasa ikut di bagasan biar rohania kaparmahani. Somaldo akaparmahan ikut jamut ati. So tungadong namanoro na pinarmahan nai. So tungadong namanako na pinarmahan nai. Boydora tarjaloro hatta. Buasa ikom mabir nasida. Apalagi maulo marsinodang sangap ni Tuhani di tonga-tongani na pinarmahan nasida. Pasti dong adong biari di bagasan hadirion nasida. Alai hamu kadongan na hinaholongan barita hatu tubuh ni Tuhan Yesus do mabahen sumisi biar ni rohai si anak kaparmahani. Sumisi do biar ni rohai sian hadirion ni kaparmahani ala hatu tubuh ni Tuhan ta Yesus Kristus. Ala hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus gabe tubuh maka pakirimon di ngolu nai baru jalan adumenggan. Dang dirajai si bolisibe, dang dirajai hamatianibe ngolu ni hita jolma. Ni hatu tubuh ni Tuhan ta Yesus Kristus. Tarlumowi mahamu kadongan dihadirion ni kaparmahani. Alanima barita las ni rohadoi namangalehon tuhita pakirimon taringot tu martabat ni hajol maut tadi. Hatu tubuh ni Tuhan ta Yesus Kristus mangalehon pakirimon dihita taringot tu martabat ni hajol mauta.
Lapatanna sudido jolma arga diadupan ni di mata. Sudi yakana pugus nasomar diha argado sudi diadupan ni di mata. Semua itu sangat-sangat berharga di hadapan Tuhan. Bagaimanapun kemiskinan hidup kita ini, bahwa kita ini begitu berharga di hadapan Tuhan. Uduk tusi mahamua kadongan nahina holongan haroroni Yesus manang Mesiasi gabedalan patauhon jolma laho majalo asini rohani di mata. Kelahiran Yesus Kristus itu adalah jalan kita untuk menerima anugerah Tuhan dalam kehidupan kita. Marhite hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus nata halason di bagason obason nunga tajalo anugerah asini rohani di mata. Molo tahu basi pedirita di pesta Natal na parjolon laho madohoti ulaon na badia rajumot tado yasini rohani di mata laho paluahon hita sian dosa doho sian hamatiani. Ainunga diukap Yesus dalan pada mehon debata doho jolma lau songoni mangukap dalan pardengganan di tonga-tonga niaka parsalisian namasa di hajol maun. So tungadong be namadok molonunga tadohoti ulaon nabadia de mardumu di tanurara. Alanunga diukap pardengganan di tonga-tonga niaka parsalisian namasa di hajol maun. Alani balgasi tutudo parkoroni hatu tubuh ni Tuhatta Yesus Kristus. Ido bain naso mabiar akasisian manang kaparmahan na diladangi. Amu kadongan nahina holongan di bagasan guar ni Tuhatta Yesus Kristus sadahal na luar biasa dodohonota hatu tubuh ni Tuhatta Yesus Kristus. Atik pe sasitong na macay met-met manang sederhana do tadda nanilehon ni suru-suruaning dang luar biasa akata tadda nati pinatuduhon ni Tuhatta dada tadda nabalga nabegah dohonotta holanoddo didok omma partinadda dihamu poso-poso do daputamuna nabinorhos piak di panggagatan holanido tadda-taddain dangadong nasing alaina jelas boido porsea akaparmahani dihatani suru-suruani. Tidak ada pertanyaan-pertanyaan bagi mereka. Dang majua nasida. Dang borat rohana sida. Dak songon hasomalat dihitana di portibio nati. Ikon gudang manukun jala pahatuson barita. Dakolani dohonot na marsual lupeyade. Alanya ha marsual ala sodus pikiran sama hita. Doholan nasing dohonot ta. Gabi sipata sudat akaulaon napatut taulahon. Alaya kaparmahani Peter hubas do nasida madok beta hita. Alani mahamwa kadungan marhite pesta Natal sadarion nang hitape naing ma parsidohot mamuji di bata. Ainunga di baritahon tuhita
taringot Tuhan tutubu ni Tuhan Yesus si paluai. Alai unang manian holan parsidohot hita de. Naing ma lobi sian parsidohot hita. Naing ma marsitutu jala manotong hita mamuji pasangapon di bata. Manotong mahita lahu mamuji di bata. Dada holan mabigi barita hatu tubuh ni Yesusi hita. Alai laus dohot do nunga tabigi barita taringot tu pangajarion ni Tuhan Yesus. Nunga tabigi ahado ulau ni Yesus. Jala ahado di patupa Yesus. Gok akahalongangat do di patupa Yesus. Uduk tusi nunga tajalo asini rohani Yesus. Di tengah-tengah niya kapardalanan ni nguluta. Sebenarnya kita ini tidak ada apa-apanya. Alayala tajalo asini rohani di bata. Tajalo holong ni rohani di bata. Boy hita. Sahatu partikianon. Di bagasan hahi pason. Na diurupi di batado hita. Na dijagai di batado hita. Na dipasu-pasu di batado hita. Alanita masih tutu naing lam gadda pamujiota di jolo ni Tuhani. Mari semakin bertambah-tambah kehidupan kita. Untuk semakin memuji-muji dan memuliakan Tuhan dalam kehidupan kita ini. Karena kita ini sebenarnya tidak ada apa-apanya. Tetapi karena kemurahan Tuhan, karena kasih Tuhan, Tuhan masih memberikan kesempatan kepada kita dalam hidup ini. Kita boleh bernapas. Kita boleh melakukan segala pekerjaan-pekerjaan kita. Diramuti dohita, dipermudu-mudu dohita. Alanima hamwa kadongan di pesta Natal na parjoloon unang taluas akka hamaolon dohot akka haporsuhoni maddodoni hita gabe mabiyar hita gabe mahiu hita gabe madele hita tarlumubima marhiti barita di hatu tubuh ni Tuhan Yesus sadarion. Naing lam dipatogu jala dipapirmanian rohatta dohot pikiratta maka porseai Tuhani jala manotong hita mamuji pasangapon ibana saliling hita mangulu. Naing ma barita hatu tubuh ni Jesusi mabain sumurut akabiar siar rohatta manang ganggu ni rohatta manang holso ni rohatta naing ma barita hatu tubuh ni Jesusi patubu gogo dohot pakirimon na mangulu di hita laho manguduti ngolutta dohot akka ulauta naing totong porseya hita tu si paduai Immanuel dongat tama debata. Amin martangi yang mahita. Mauliate maruhanami di huali jahuba debata amanami. Nungahu halason hami. Hatu tubuh ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naing ma parsidohot hami Tuhan. Lahu mamuji-muji pasangapon ho. Songo nakka parmahani. Laos marningot mahami disudia kadinggan ni basam dohot asini roham lumobi maholongmu lahu paluahun hami sian hamatiani laos songoni mali jahuba di batamanami ukap maruhanami dadaholan parsidohot mamuji pasangapon guarmu alai dia kaulaun nami siganu pari di pardalanan ningulu nami siganu pari di bagasan holong doho dami nasian ho mahami Tuhan. Asalam taruli hami di pasu-pasu nasian ho. Songonima Tuhan paborhat mahami. Di bagasan asi doho holong ni rohami dopi. Di tengah-tengah niaka pardalanan ni ngolu nami. Mamasu-masu maho Tuhan. Di saluhut ngolu nami.
marsanga maho marhite Yesus Kristus martangiak kami tu adupanmu lau songonima di pana daun nami di dosa nami nagudangi Tuhan dina hujalo hami asini ruham dina maddohoti ulaun nabadia di tonga-tonga ni huriami sisa dosa nami nagudangi asa unang tarabat akapasu-pasu nanang si pasahatom mudupe di ngulu nami amin. Mari dimahita laos mardalan ma pilihat katujulu. Rohano
pangyakon mapiliata tuadupan ni dibata martangiang mahita. Ali dibata manamina di Banua Gijang, odo haruan di saluhut sileho-leho nadinggan, do nasa ulibasa na maliutus. Upasahat hami mak, siyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo mai, gabi uap na hucus di jolom, pasu-pasu may jalaramuti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaunmu, di tengah-tengah huriam doho di portibion, buhai maruhanami, marhite-hite tordim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami, asalam gir-gir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Ali Tuhan debata na totong, na sumar mula, na sumar patsohotan. Upuji hami maho, ala saud sude tahim, naong sinakapmu, adorang soro marujahad do peha sianganon, dang tarabak siboli sakapmu, dang sudat tahim na badiyay, dibahen dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga, na sohadu duani, dibaheni mauliate maruhanami tuho ala naung saut sakakmu ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangulu di hami asa malua hami siad dosa hamatian doho sian jala macohot hami mangulahud dosa ope saya si maruham di hami togihon mahami tu anakmu saibahin mahami gabe si luam tu ibana asa upa ni halujaon na hami, ala na tinaon na birniti, dohot hangaluton humokop hami, asa ibana na puna hami, jala hami na puna ibana, say sungguli mahuriam sa darion, asa diingot habal gaummu, dohot haroro ni anakmu gabi jolma, lahu panguluhon hami pardusa, say sungguli ma akaparhalado di huriam, mamaritahon barita na ulii, tu saluhut halak naung patar hasangopommu jala naung jupang dame dohot hasonangan say lehon ma pitu naukap tu halak si pelebegu dohot tu parago menasing asarona sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus say rajai masaluhut raja dohot akka suruanna asa diboto nasida naung dilehon ho raja jala Tuhan na sumurung rodi saliling nilelingna say lehon gogo tu akana di bagasan pangujunan apuli akana marsak jala palua akana targogot say tatap jala odingi akana pinaburu-buru ni halak alani guarmu say dongani jala pasu-pasu hami sude akana magudang rodi danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di Banua tu ngaon songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tu hami, unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Salve
pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala dipasaurhon ma damina tu todim. Amin. Selamat hari Natal madihita saluhutna. Masih ulah maja tong masih jalangan na dihabirang dosia muta. Jala doon nami 5 menit mahita mangulun nate. 5 menit mahita mangulun para didirita lau madohoti ulaon nabadia. Mau lihat mah. Para di maruhata di hamwaka manami do tinanami asa tadohoti ulaon nabadia sido bangulun situ mangin do wende amang do wende amang twende isi do twende niku isi twende ini isi do isi
kamu kemarin gigit yang kemarin deh itu kan beda. Dihamu amanami inanami nahu hormati nahu haholongi hami alaneng mulatta nama marulaun nabadia tapasonang ma tapahohom dihudulatta molo adong dope na di luar ni bagas joroon nanaing maddohoti marulaun nabadia asa masuk ma tu bagas joron itu hatta dohot dihamu amanami inanami na hurang boy be tujolo boy dope hudul ukat jolo muladong dope na dipudi adong dope di joloon hudulan na kosong mula dong dope di pudi Ya, berapa? ta buat be mahudulatta asa mulatta ma ulaun marulon nabadia di sadarion Maret de mahita siap buku de nomor 152 ayat sada. Yesus namamu dosa Damen di batana sumurung sian saluhut roha ima mangaramuti ati-ati muna dohot rohamuna marhite-hite Kristus Yesus. Amin martangiang mahita. Ali Tuhan debata para si rohana sumurung amanamin na di Banua Gijang. Asiroham topot mahamina pungudison. Adorang hupanga kamian non parpadanan nabadiay. Lehon mato di porbadia tu ganup hami. Asa ditubuhon hapor siyaw na mangulu di hami. Asa po si tuturuhan nami. Di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami. Pargugoy mahami. Maswadahon diri nami. Asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapor siyaw na mangului. Sai taiti maruhanami asalam malungun hami tu Banua Gijang asa sai masihol hami
paimai mahon haroroni Tuhan Yesus. Amin. Hita akan naong pinarhamaw ni dibata, ita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiyay, dibaheni tatibang maju molo, manang natao hita marulaw na badiya, asa unang honauhum manangise siyan hitaon, ay holan na uduk roha, jala na manolsoli rohana, ala ni pabahenan na nasuture, jala na manopoti dosana, jala na porsea, dihasesaan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tao mangaton parpadanan na badiyay, alaya ka na dohot marulaw na badiya, unang bedioloy si bulis, unang bedi dati mardusa, tung padaw hamuma rohamuna siyani, tung gotapon hamuma, hosom dohot late ni roha, alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus nang mati, jalan nang mulak mangulu humokop hamu, asa tau hamu mangaton parpadanan nabadiyai, dibaheni tata kasih majolo rohat tabi, jala alusi hamuma sukun-sukunon, jong-jong mahita saluhutna. Di parhatutu rohamdo, halak pardo saho, sian hatutubum, dohot alani pangalosun mudipatik ni dibata, molo di parhatutu roham, dogma olo. Namarsak do roham ala dosami, jala dipangido roham, naing malua honwaing sian dosam, molo songoni roham, dogma olo. Di parhatutu roham do, naung ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardusa, ibana naung mate dohot mulak mangulu humokopho, mamursan jala manesa dosam, molo songoni di parhatutu roham, dogma olo. Olo doho manggotapon sian roham, late ni roha dohot hosom ni roha, akup ni olo doho mardinggan dohot halak na mangarsahi ho, jala na olo doho manesa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham, sesaon ni dibata sudi dosam, molo songoni roham, dogma olo. Atong tapauduk bema rohatta, jala tatopo tima sudi dosatta, ihutton hamuma tangyangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, halak pardosa gudang dohami, ay jot-jot hulaw si hami patikmu, tamado honaw hummu hami nuaing doho sugut, molo balosononmu tu hami, o bartu pabahainan nami Alayala ni gudang niya si dohot holong ni roham, dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, naong nilehonmu humokop hami, ala ni ubay na hami mangido tuho, asi maruham di hami, say jalo mahami, say se sama sudido sa nami, jalalehon tod di porbadia tu hami, asa margogo hami mangalo na sa dusa, dohot mangulahon na hobartu lomo ni roham, saliling di tanod do behami. Amin. Atong hamuak ka na manopoti dosa muna, jala na mauwas diasi ni rohani di bata, say sahat ma tuhamu, nahin na porseon muna, mga sahon hata ni Tuhan Yesus do, hudok tuhamu, pos maruhamuna, nunga sesa saluhut dosa muna, marhite-hite guarni di bata ama, dohot anak, dohot todi porbadia, alia manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malumo ni ruham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matu hami sadarion, hangoluan siya pari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago, ay hodo na puna harajaun, dohot hagugun, rodi hasangapon, saliling nililing na. Amin. Hudul mahida, marid di mahida.
pangihon hamu matonan ni Tuhan Yesus lahu padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus ma sagu-sagu borngini uju tarjehe ibana didok ma mauluyati dungi diponggoli mai iparlehon matuaka sisianna uhut ma didok jalu hamuma jalapangan ma dagiku doi nanilehon tu hamatian kumokop hamu bahen hamuma songoni bahen parningotamuna diau jaladung sunna sidamangan dibuat ma panginumani didok ma mauliati dungi didok ma tunasida jalo hamuma sudi hamu manginum siani ia panginumanon padan nai baru maun marite-hite mudarhu nanu sehon humokop hamu bahen hasesa nidusa sai bahen hamu masongoni bahen parningotamuna diahu. Atong romahamu nunga radi sudi ida jaladai hamuma dengan basa ni di mata parjuluma akka mata inata parhaladu laos ualu-aluma saliro tujulu sidungan non parhalado turuasma alai tuakana tua-tua nami na di juluma na soboro tujulu pa parjulu mari di mahita. Tuhan Yesus Kristus dalam hamuma dalam panuma dagi kudui nalilin Muhammadian nasahot pun lahu maka porsia ibadah asa dihamu angoruan naso rasudah amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus lapangan baru dari kudui nanilehon Muhammadian napahot pun Muhammad lau makapiya ibadah sadihamu hamu Tuhan organ. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jalapangan mak daging kudui nanilehon Muhammadian ima pahotun Muhammad lahu maka porsiai ibadah asa dihamu angoluan naso rada sudah amin. Ayat 2. Hidup Tuhan Yesus Kristus nanilehon Muhammadian asa dihamu angoruan naso rasudah
asadiham tanguluan naso rasuda. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jalo amuma, jalapangan ma, Ayat tolu. dagi kudui, Asiroham nani doon Imam mahutun ruhamu, pangan ma nani doon mahutun ruhamu na, Tabarade edeta nomor 86 buku buku logo ono 17. Silang dapat diadu, hidup Tuhan Yesus Kristus, jalo amuma, jalapangan ma, dagi kudui, nani doon mahutun Aula organ. Allahumma kabursiai bana asadiham tanguluan naso rasuda. Amin. Ayat sana Hidup Tuhan Yesus Kristus, mulai jalo amuma jalapangan dan tawas Demi orang kaki nani doon kuhamati Allahumma kabursiai bana asadiham tanguluan naso rasuda. Amin. Jalan organ. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jalo amuma jalapangan ma, dagi kudui, nani doon kuhamati Ayat tolu. Imam mahutun Allahumma kabursiai bana asadiham tanguluan naso rasuda. Amin. Sayur
sia buku ede nomor 182, buku logu 24. Di dok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma jala parang ma, daging bului, nani lehon Muhammadiyah, ima pahotun ruhamuna, laho makabusiai ibadah, asa dihamu, anguluan, nasi Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma jala pangan ma daging bului, nani lehon Muhammadiyan, ima pahotun rohamuna, laho makabusiai ibadah, asa dihamu, anguluan, naso rasuga. Amin. Ayat 2. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma jala pangan ma, nani lehon Muhammadiyan, ima pahotun rohamuna, laho makabusiai ibadah, asa dihamu, anguluan, naso rasuga. Amin. Olahan musik. Di dok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma jala pangan ma daging kudoi, nani lehon Muhammadiyan, ima pahotun rohamuna, laho makabusiai ibadah, Ayat asa 3. dihamu, anguluan, naso rasuga. Amin. Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma jala pangan ma daging kudoi, nani lehon Muhammadiyan, ima pahotun rohamuna, laho makabusiai ibadah, asa dihamu, anguluan, naso rasuga. Amin. Kenapa rapat? Kenapa rapat? Hidup Ayat Tuhan Yesus 4. Kristus, jalo hamuma jala pangan ma daging bului, nani lehon Muhammadiyan, ima pahotun rohamuna, laho makabusiai ibadah, asa anguluan, naso rasuga. Amin.
Ide hita siap buku Idok Tuhan Yesus nomor Kristus jalo hamu ma jala pangan ma 452 dagiku doi. buku logu 300 Nah tol. nilihon tu hamatian. Ima pahotun rohamuna. Lahu maka persiyai ibana. Asa di hamu. Amuluan. Nasura sudah. Cuma saya nih. Amin. Yesus Kristus jalo hamu ma jala pangan ma daging kudoi nah nilihon tu hamatian ima pahotun rohamuna lahu maka persiyai ibana asa di hamu anguluan naso rasuda amin.
kamatian ima pahotton rohamna lahu makamursiai ibana asadihamu kanguluan nasura suga. Amin. Jalapangan madagi kudui nanilehun kuhamatian ima pahot pun ruhamuna lahu makamursiai ibana asadihamu kanguluan nasura suga. Amin. Tapuji matuhata mari TED hurian nomor 466 buku logu 314. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jalapangan madagi kudui nanilehon kuhamatian ima pahon ton rohamuna lahu makamursiai ibana asadihamu kanguluan nasura suga. Yesus Kristus jalo hamuma jalapangan madagi kudui nanilehon kuhamatian ima pahotton rohamuna lahu makamursiai ibana asadihamu Ayat 2. Hidasian nomor sia ayat napar julu laos jongjong mahita salhutna.
Puji ma Tuhan debata aleto diku, jalan asa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata aleto diku, jala unang tung halupahon dengan basana sudena. Ibana do manesa do sam sudena, jala ibana pamalu maka sahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamaguan, jala dilehon tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardenggan basa do Tuhan debata labat terimas jala para si roha gudang dang dibahen tuhita nahobar tu dosatta jalang dibaloson tuhita nahobar tu hajahatutta songo nasini rohani ama-ama tuakana konnado asini rohani Tuhan debata diakka nama kabiari ibana nunga takas dipatuduhon debata holong ni rohanai tuhita dinamate Kristus umokop hita uju pardosa dopi hita atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangakku doh rohaku doh nasa pabahenakku do Tuhan debata olat nion rodi saliling ni lelengna amin. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaurhon ma damina tu todim, amin. Selamat hari Natal ma dihita saluhutna tong mahita masih jalangan jabiran siamun naung sukita marulon nabadia molate mak. Pinangido sudah asa keluar siap pintu depan adong do di parade snack siang Ya. panitia dohot huriatta. Seluaram mahita Horas madihita saluhutna siat jolo ma sudah. Topung, siat topungnya. Siat topung. Tuhan Ya. memberkati. Siat topung. Ada topung, ada dua. Mantap. Mantap ya. Mantap ade. Ya. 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 Topung. Siap tidak? Siap. Ada dua deh. Ada dua. Nah. Sehat sudah. Oke. Ya.
Amin.